cymryd jyst yma nôl. So, wan da ni am gario mlaen fy ffarmio, mond 10 munud gyda ni, so chop chop. Reit. O, intro rybys, sorry, mond 10 munud, dwi'n peth fanna wan. Sorry, bai fi, os ych chi'n fel, o de, so, dwi jyst eisiau gorffan y ffarmio yma. Reit. Fe'n dwi wedi gadw'r gen 12. Dwi eisiau gorffan y ffarmio yma, da ni am drio heddiw, gorffan y ffarmio. So, task ni heddiw ydi gorffan y ffarmio. Ia, gorffan y ffarmio. Hynna ydi ein task. Dwi'n rhaid. Na. Wedi bydd y dŵr i gael ei data nhw. Hynna pam dwi'n mysio hynna. So, sbrydiau fi. Ei, sa'n ni'n mynd... O, sa'n ni'n y ffwrnes. Sa'n ni'n gael ffwrnes don. Roed y ffwrnes yma. Pren yma. Wedyn sa'n ni'n beithio. Da hynna. Tu fi'n sydyn. I nôl y pethau gwair. Un sgynna fi. Y moron. Gael fferm moron. Go change, dwi'n gael fferm moron. Mae chance exit. Isio fferm moron. Dwi'n mynd i cael rhoi. Dwi'n mynd i rhoi moron. Rhoi hwnna fanna. Rhoi, da ni gael dipyn. Di dipyn y ddigon? Na. Di dipyn ddim yn ddigon. Rei, dwi wasio 3 munud. So, come on, rwan. Come on, fwtiwch fi, helpwch fi. Helpwch fi orffan o. Please, helpwch fi. Dwi eisiau gorffan o. Helpwch fi wan. Cheeriwch fi, come on. O, no way, dwi'n mynd orffan o'n da. No way. Dwi wedi cael 2. No way, dwi'n mynd cael un o'n mana. Swn i'n neud hwnna fanna. 10 munud bach. Iawn, dwi wedi cael 2. Dyna mae ddigon. O, dwi wedi cael 4. O, no. Dwi'n gael... Mae di bomio fo fyny! Rei, na just... Na just gael... Na just yn ei fan bach fama felly. Fan bach fama. Jyst eisiau gwneud ffarm. Fishi.
bod yn angen pren. Gari fo mlaen. Jyst yn lyfio fo llaw. O, mae'n mor tempted. O, dwi am orffan. Dwi am orffan y ffarm. Dwi am wneud yn tyfiad falach. Gret. Nes I feddwl. Toma. Tyfan gryg o'i dan. Chwech munud di bod, 4 munud just llenw fo. Actually, yn god y sefyll ar y moron. Hyn. Dyn sa'r coeden o bach. O, hwnna'n dyfus ydyn. Bach, os beth ydyn. Mae'n gallu byw a gael dŵr. Ia. Coeden arall yna. A dwi eisiau bwyd. Jyst eisiau gael ffarm. Iawn, sori, da ni wedi gorffan y fideo, so da ni am orffan o wan, so ar ôl fi grefftio hein, da ni am orffan y fideo sydd fel, a wedyn byddwn ni wedi gorffan y ffarm. So, ar ôl fi roi hein 2 olaf, byddwn ni wedi gorffan ac, wan, da ni wedi gorffan. So, ta! Na i weld chi wedyn yn y fideo nesaf. So, ta!